Umukurambere yarazi inzira ariko ntazi kunyaruka. Ugaruka natwe ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka. Muri icyo gihe habaye umukurambere abatwereka, natwe tunyaruka n'igihugu cyiruka. Nca ndavuga no reka dusabe leta n'Abarundi bose ko ikintu cy'Abarundi bose izoba ari ibice 40% abakurambere, ibice 60% ugwaruka, kugira ngo Uburundi bwiruke, kubera amazuru ari igihe umuntu aza afise izuru rya nyina none akazi nako kandi se wiwe nani uzosanga turiko turarwanya intambara tuzopfa tudahejeje. Sinavuga no biradutevya, biradutwara umwanya. Ikindi nacyo niyumviye, ndavuga no hari abajene bafise inguvu bakora za bora, abamotari, abantu babajaji, ukaza wumva 18 barugaye. None izijya nguvu zawe zica zigenda hehe? Usanga bugwiza umwimbu, bamwe bamwe usanga bariko bagwiza ibibondo mu makati. Kubera iki? Barafise umwanya ukwiye, ariko yaba dushobora gukora bishika 24 heures yari gutuma n'imoto imwe ikoresha abantu babiri, umwe ku murango uwundi mu ijoro, ubushomeri buragabanuka. Ndavuga none ko duvikeneye nca niyumvira. Kandi ikindi nacyo niyumviriye, ndavuga none éducation, système ya éducation yashobora kuba nayo nyene ikeya ibi bintu byo gutuma ubushomeri bugwira. Eske nk'ubu hari abana bacu baciga amaguru y'ibihobe? Nimvira eske n'akazi kahe akahe uzogenda gusaba kubaza amaguru y'ibihobe kugira ngo babone kuciha ubwenge? Na hamwe. Ariko ugaca usanga bari gufuma babigisha, nimba dushaka gutera imbere, bari gufuma babigisha bajya abana yuko eba ufashe ibihori 10 birahaza inkoko. Muri ico gihe ubuze amakaye umunsi umwe cyangwa ibike, uzogenda urondera ibihori nk'100, uzogenda ku muntu afise inkoko, uzoronka ako kantu nawe nyine akashobora kwirera. Bakaba responsable abana bacu, kuko baraba n'imfuvyi kandi bakagwana na bwa buzima. Kubera iki babijyamwo? Kubera basunitswe n'ubupfuvyi, ko baba baho babyiteguriye ko bibaho. Akindi nacyo ndaraba système ya éducation, abana bacu bariga iyi système, ugaca usanga ariko ituma abana bacu benshi baba nk'abakomisiyoneri. Komisiyoneri nta nzu aba afise, ariko abazi umuntu ayifise. Sasa ugaca usanga dogiteri ntazi gukora umuti, ariko arazi umuntu yamakora umuti. Buri mwaka hari ubwato bwamabuza muri Afurika buzanye imiti. Burya bwato umunsi buzogira isanganya, twe tuzohona turi en danger. Ikindi nacyo ndavuga none histoire yonyene, kubera iki histoire yacu baduhaye isuzugura n'abasokuru bacu? Kubera uyu munsi muri histoire bakubwira Tanganyika ya umuntu, ngo Tanganyika yabonywe nande? Ngo ayivumbuye ni Livingstone. Ukiyumvira abasokuru bari mu myaho, tubona Tanganyika ingana kurya, yagutse kurya, sadiya ari n'akantu k'agasuzuguro. Ikindi nacyo ni gusabira urwaruka rugitangura urudandazwa, nabwo nyene umuntu agitangura urudandazwa, abo urwaruka, umuntu akuze agitangura urudandazwa, tumuha amezi 3 cyangwa umwaka atarikora kugira ngo ashobore kwiyubaka, kuko igihugu kironka abadandaza benshi niko gitera imbere. Ikindi nacyo tariyumviriye abana bo mw'ibarabara, nabo nyene barakwireba, benshi bazi no kwandika imigambi, ariko barayifise mu bwonko bwabo. Mbe bo tubafasha gute? Ya turabara abana bagendana ubumuga, mbega bo tubafasha gute? Ya me. Afite ivyo nivyo ugiye kubwira leta. Yego. Hanyuma ugwaruka nawo ushobora kububwira iki? Okay, ugwaruka mu kurangiza nyene, kubera ko tugira tugende ku kazi, ugwaruka cya mbere na mbere ubwira nuko rukwiye, ndifuza yuko ruba urwaruka rw'akarorero, kubera ko twebwe muri Afurika ukuntu batweretse yuko twavuye mu bikoko, ibikoko byose nabyo byaba bikunda ntageze kurya biragwana. N'Abanyafurika bageze gusangira intwaro, niyo hantu dukunda kurwanya. N'Abarundi byadushikiye cyane. Muri icyo gihe turifuza yuko génération iba génération itahura yuko amahitamo atari urwanko, kuko umuntu ahisemo umurongozi kanaka ntaba kwanka. Kandi n'igihe umubyeyi wanje papa yatora mama ashaka ariwe amubera umugore, si uko yari afitiye urwanko umubyeyi wawe, oya, yarafitiye urwanko, yaragize amahitamo. Amahitamo si urwanko. Bamaze gutahura icyo, ntituziga turwanyira amahitamo, ikintu tutazopfa duhuriyeko. Sasa muri icyo gihe ntitwapfa tugihejeje, twunge ubumwe, duhagarare, tube sincère mu kazi kacu. Ya. Akajambo ku Barundi sinzi biteguriye kuja mu matora, ni ikihe kintu basaba umuyobozi? Icyo ni bisaba gusa bagende mu kinyempore, bagende mu mahoro kandi bashike amahoro. Kandi nabo nyine amahoro twebwe tuza kuba antenne yayo, ifa ko tuba tuyafise muri twebwe, kandi tukaba dufise naho tugaburira abandi kugira ngo ayo mahoro tuyaronke. Ya, so nifuza yuko duha abandi amahoro kugira ngo natwe tuyaronke. Ya, murakoze. Ugomba umupira wa Mukombozi amo wambaye nawo na muzotora nde Mukombozi. Safi safi sana. Ugiye ko byose bindimo, ndimo pasiteri, ndimo kandi na choir master, ndi kumwe na korale, ndaririmba kandi nk'abantu umugambi, sibyo? Hanyuma twariyumviye ikindi nacyo turavuga, mbega abana bafite impano ku Burundi bukeneye amahera mva makungu, naho ugasanga YouTube baturira ku madolari, ariko Burundi nta kontra bafitanye na YouTube. Bisigura yuko umwana wo mu Burundi aronse 10,000 by'amadolari, aha mu Burundi bishika nka 3, ibindi 7,000 byose bigenda muri Kenya, kubera ko twebwe nta masezerano dufitaniye na YouTube. Ariko turifuza yuko ayo n'amahera ariko atakara menshi, n'amahera ariko atakara ku bwinshi cyane, kandi igihugu gikeneye amahera mva makungu ku bwinshi. Je nibaza yuko dukwiye gushyigikira impano z'u Burundi, kubera igihugu cyose gikunze n'umuziki. None hari igihugu kibura indirimbo y'igihugu? None urya n'umuziki si umuziki? None baba bariko bararoba si ukuririmba kurya? None kubera kudashyigikira umuziki, kandi mbere yuko tujya mu biro hatangura umuziki. Hari abana bakina amafilime, hari abana bakina amakomedi, abo bana bose muri YouTube, muri Facebook, ni ahantu basigaye bakorera ibidandazwa. Umuntu adandaza impano ziwe akaronka amahera ata muntu aciyeko, sibyo? Turakeneye yuko hanyuma twariyumviye ko impano zikwiye gushyigikirwa, kubera ko impano nayo nyene n'umutahe, kandi umutahe ibihugu bitubaha impano ivuye ku Mana kenshi nta terambere bigira. Nimba mushobora gushyigikira umutahe w'umuntu aguze Prudence akazigurisha neza, ariko umuntu adandaza umuziki ntagurishe neza, kandi impano y'umuziki iva mu ijuru, sibyo? None impano iva mu ijuru kubera iki tuyisuzugura? Turasuzugura iby'Imana, tuzotera imbere dusuzugura Imana. Hanyuma twariyumviriye ikindi nacyo, twaricaye turiyumveje, dusubire mu mugambi wa leta witwa gute? Umugambi wa leta witwa gute? Mukomera amashyi cyane uwo mugambi, mukomera amashyi. Mukomera amashyi na nyine icyubahiro kuba yariyumviriye, kubera nabyo ni byiza. Ego yiyumviriye neza cyane. Ujya mugambi sasa, umugambi ni mwiza, ariko hacaza akantu no mwibarabara bose ugwaruka, mbega turabaha amahera bakayatabura, bisigura yuko baza akazi k'amahera. None kubera iki tubaha umutahe? Mbega kutamenya kwandika bituma ubura n'umugambi mu mutwe, kutamenya kwandika bituma ubura umugambi mu mutwe. None kubera iki n'abajya abana twariyumviye tuvuga ko ni byiza ko dushyiraho komite ijejwe kubandikira imigambi, ikabandikira imigambi nabo nyine bakaronka iyo ntungurane, kandi n'ababyeyi babo, kubera ubu mubyeyi abyaye umwana akaba agendana ubumuga kenshi umengo arahovye, ariko kujya mubyeyi nawe nyine make yamushikire ho kumira ubusa womira agatuku, sibyo? None ho kumira ubusa womira agatuku kabe gato ariko kamanuke, sibyo? Twariyumviriye cyane.